Halo teman-teman, apa kabar semuanya? Semoga kalian baik-baik di sana. Aku juga di sini dalam keadaan baik-baik. Kali ini saya berada di rumah pohon. Inilah dia. Saya ada rencana mau nginap di sini, mau camping di sini. Ini adalah malam Jumat Kliwon. Tapi kalau sendirian sepertinya aku tidak berani. Aku harus memanggil temanku. Takutnya nanti kalau aku sendirian, kalau kenapa-napa biar ada yang bantuin. Apalagi ini di rumah pohon sini sepertinya ada penghuninya katanya, karena ini adalah pohon beringin. Inilah dia, aku sedang menelpon temanku. Aku tidak berani sendirian di sini, takutnya aku kesurupan. Kalau kesurupan nanti ada temanku yang nolongin. Ini aku mencoba menelponnya. Aku sembari main tiktokan. Gimana rasanya nginap di hutan sendirian, apalagi di atas pohon beringin. Sepertinya bikin spot jantung, apalagi ini malam Jumat. Mudah-mudahan kawanku cepat datang. Tadinya aku mau nginap sendirian, tapi aku tidak berani. Karena ini adalah malam Jumat, jadi aku tidak berani sendirian. Apalagi ini katanya pohon beringin ini tempat orang atau tempat jin bersarang. Inilah dia di luar sana, sangat gelap sekali. Ini dia bekalku, ini aku sedang main TikTok. Aku sudah bawa makanan Indomie yang siap disantap malam hari ini. Di sini aku main tiktokan dulu karena aku takut. Takutnya kalau aku bengong malah nanti kesurupan, makanya aku nyari aktivitas sendiri, main tiktokan. Ini sudah waktu menunjukkan jam 10. Tapi rasanya aku tidak berani kalau nginap sendirian di sini atau camping sendirian. Coba kalian komen, gimana rasanya kalau di atas pohon nginap sendirian, apalagi ini pohon beringin. Kawanku sudah datang, alhamdulillah. Tadi aku sempat merinding karena ini malam Jumat, makanya aku suruh kawanku datang untuk menemaniku di sini, biar ada kawanku cerita-cerita. Apalagi di tempat ini terkenal angker. Aku mau menyalakan api dulu. Kami mau masak Indomie, kawanku sudah datang. Jendelanya ku buka karena kawanku sudah datang. Kalau tidak dibuka sangat panas sekali. Inilah dia aktivitas kami di rumah pohon. Sekarang kawanku mau nyalakan api dulu. Karena perut kami sudah lapar. Ini sudah menunjukkan jam 11, hampir jam 12. Jadi kami rencana mau masak Indomie dulu. Perlahan-lahan aku menyalakan apinya. Sekarang apinya sudah mulai menyala. Inilah dia, apinya masih kecil. Aku rebus airnya dulu, nanti setelah airnya panas baru aku masukkan Indominya.
Inilah dia di rumah pohon, sangat gelap sekali. Makanya aku takut sendirian kalau nginap di rumah pohon, apalagi ini malam Jumat. Karena lampunya tidak ada. Ini kami menggunakan lampu senter. Di luar sana sangat gelap sekali, itulah dia. Ini apinya sudah mulai menyala, ini dia kawan-kawanku. Kami rencana nginap di sini ada 5 orang. Airnya sepertinya sudah mendidih. Sebentar lagi indominya mau kumasukkan. Kami tidak ada lampu, ini kami hanya menggunakan lampu senter. Sekarang aku mau masukkan indominya karena airnya sudah mendidih. Inilah dia. Indominya sudah masukkan satu persatu. Di rumah pohon sangat gelap sekali karena belum ada lampu. Apalagi rumah pohon ini bisa menampung 7 orang. Inilah dia, kami mau masak indomie dulu sebelum tidur. Inilah dia, indominya sudah masak, kami mau makan dulu. Rasanya sangat enak sekali jika makan indomie di malam-malam. Apalagi di tengah malam seperti ini, perutnya lagi pada kriuk-kriuk semua. Kami mau makan dulu, inilah dia. Aku makan indomie tidak pakai nasi karena nasinya tidak ada, karena tadi sore kami sudah makan nasi. Ini cuma hanya safar malam.
Mulak ke mani ko na naron mulak koro ngolok dia iya no. Iya do. Oke teman-teman, kami sekarang mau makan. Habis makan nanti kami mau tidur. Mudah-mudahan malam hari ini tidak terjadi kenapa-napa, karena ini adalah malam Jumat Kliwon.